Chi fa, a lassò ddocu? Va bene, ti po' fimmari. Megghiu di ddocu non è nuddu. Ciao, vai, fiò. Ciao, parrari Alessi un minutu ca sta vinennu ghiri. T'ha fari 'n coddu? Sì, ma sta tinennu i Tommaso Natale, 5 minuti e tornu. Va bè, non ti preoccupari, vai tranquillu. Nzoccu è sta robba? Chiddi sunnu i robbi di travagghiu. Matri mia, mi sentu a Pottacarbuni. Ah, sunnu quasi a... U stai sentendu? Minchia fetu! Ah, va mascherina! Ah, va mascherina! Senti ccà, comu arristamu pâ scampagnata? D'unni nn'abbiamu? Ancora aspettu a risposta di me cucinu, tu giuru veru vunciassi quantu un Super Santos. O bonu o bonu, d'unni putemu iri? Ah, chi nni pensi dâ Ficuzza? E ddocu putemu addumari focu? Pensaci bonu. Beh, onestamenti, anchi siddu passa a forestali, ni nn'amu a Turrietta. Ca ci su i belli panchini ddà. Cchiù vicinu. Ma chi nni sacciu, macari a Chiana. Ca la strata. Allura ô Mezzagnu. No, ci ivu u primu di maggiu. A Favorita. Ok, va bene. Pâ spesa ci pensi tu. Me cucinu mi fici u bidoni e nuatri ni nn'amu a Favorita. Zio Antonio, avvicinassi un minutu. I pezzi ccà su tutti sbagliati, cu è ca ci misi manu? Alfio. Alfio? Sì, sì, Alfio. Me soru è sempri arraggiata, i cosi stritti nun ni pò avvidiri. Una vota ci iccò vuci a un cristianu e di quantu u fici aggiannari mi sinteva ô ristoranti cinisi, mi sinteva. Alfio, ma tu a postu dû ciriveddu chi cosa c'hai? L'omogenizzato? Bedda, abbassa a vuci quannu parri cu mia. Ecco voce quantu mi pari e piaci. Scanci i priazzi, metti manu ô taiddu, si ghiccatu sempri davanzi â machinetta dû cafè, ma d'unni ti sienti â regione? Sugnu raccumannatu iu! Pi mia po essiri raccumannatu quantu voi, chista è a putia di me patri, e u dicu iu cu travagghia e cu no. Tu proprio mi stai scippannu dâ vucca, un t'hai pututu vidiri mai, lu menu miscinenni in confrontu a tia è un manicu 'i scupa. Asparino, ci ha fari a lettera di licenziamentu a Alfio. Va dicennu a tutti ca pari una vacca ca aspetta un vitiaddu. Vota ca havi tantu tortu, eh? Un havi tortu. Ogni vota ca ci havi l'ospiti, me soru è sempri arraggiata e s'a pigghia cu tutti, specialmenti cu ddu picciottu ca un ci trasi nenti e s'alluntana dâ famigghia pi buscarisi anticchia 'i pani e qualchi fedda 'i canni 'i cavaddu. Cuci mi pò valutari st'aricchini, è tuttu Swarovski! Swarovski? Sì, Swarovski! Ma nna quali marocchinu ti siervi? A Baddarò? Quannu viri ca ci su tutti i perlini, diamanti! Misica con l'attac! A cu t'ha dittu sta cunfidenza a tia, ah? Picchì c'è cosa? Ora t'a chianti e mi dui dubbiette, picchì ti stai dicennu ca è Swarovski, chi diamanti in pietra! Balatuli forsi! Vabbè, a postu, nun ni parrari cchiù, dillu prima ca un t'interessa, c'è bisognu di fari accussì, ma viri ssa facci di seppa arrappata! Parra pi tia, putumera! Talè, scinnemu ô mercatinu a accattari un mazzu 'i scalora! Ciao Carlo! Talè, senata ti pittavu sti bella mazzi! Chi mi nn'avissi a fari sti cosi? Macari ti va a fa qualchi partita! Ma sti cosi su boni pi cogghiri i ficuregna. Quantu voi? Ca macari 2,50! E stamu a paci, amoni, dai! Ma stu pezzu ti po teniri. A mia mi piaci jucari a briscola. A briscola? Ca appena chiamu u compagnu scappanu i cavaddi. Na, 'un t'a firi a jucari a briscola. Cosa? A cu ci havi cuntari, Carlo? Tu po diri Pinozzu. Eh, ma cu Pinozzu? Tu scurdasti oggi l'annu ca un ci appattava a 70. Sbattemuci i manu a Pinozzu, e bravo Pinozzu, facci i coppi. Ah, un mi po paciri. E zappagghiuna nna to testa ci pari ca sbarcanu nna luna. Susiti ddocu, vatinni prima ca ti stai rumpennu tutti i ammu, capisti? Ti nn'ha ghiri, no, amore, forza. Dai, lo finì, un c'è veniri cchiù ccà. No, ti nn'ha ghiri. Aspetta, fogghiu. Un ci mettiri cchiù pieri ccà dintra, capisti? Ah, ma vera chistu. Nessunu havi u dirittu di veniri nna me putia. Oh, bella ca si vanta, ca sapi ca scusa di vinniri i me cosi e poi va dicennu ca mi fici u cappottu a briscola. I cristiani vennu ccà pi bisognu, ci voli u ventu 'n chiesa, ma no pi fari veniri a primunia.